¿Sabías que las nutrias antes de dormir se agarran de las manos? Estos adorables mamíferos son conocidos por su habilidad para nadar y sumergirse en el agua. Las nutrias tienen un pelaje denso y resistente al agua que les ayuda a mantenerse calientes en ambientes extremadamente fríos. Son excelentes cazadoras y se alimentan principalmente de peces, crustáceos y moluscos. Además, las nutrias son muy sociales y forman grupos familiares. Les encanta jugar y se divierten interactuando con su grupo en los ríos. Dale like y suscríbete para más datos interesantes.